Бизнес тӗлӗшпе административлӑ чӑрмавсене сирни, вӑхӑтлӑх ӗҫ вырӑнӗсем йӗркелекен предприятисене тӑкакӗсене саплаштармалли вӑхӑта тӑсни тата ытти те. Ют ҫӗршывсем чарусем кӗртнӗ вӑхӑтра экономикӑна пулӑшас тӗллевпе федераци шайӗнчен 314 йышӑнӑва пурнӑҫа кӗртнӗ. Республика ку енӗпе тӗллевлӗ ӗҫлет штаб пайташӗсем 73 пуҫару сӗннӗ. Усламҫӑсене, предприятисене пулӑшасси ҫинчен санкцисен тапхӑрӗнче экономикӑна аталантарма пулӑшакан штаб президиумӗн ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Регион экономикишӗн пӗлтерӗшлӗ организацисене кредит парасси, кредит каникулӗсене вӑя кӗртесси, патшалӑх закупкисен ӗҫ-хӗлне ҫӑмӑллатасси ҫинчен калаҫрӗҫ штаб ларӑвӗнче. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев каланӑ тӑрӑх, экономика санкцисем чӑрмав кӳнисӗр пуҫне малалла аталанма пулӑшаҫҫӗ пире. Эпир тӗрӗс ҫулпа утатпӑр. Суту-илӳ тытӑмӗнчен ҫухалнӑ ют ҫӗршыв компанийӗсем вырӑнне урӑххисемпе тачӑ ҫыхӑнура ӗҫлеме пуҫларӑмӑр. Пирӗн усламҫӑсем ҫӗнӗ таварсем шухӑшласа кӑларса вӗсене сутлӑха кӑларса пыраҫҫӗ. Ку пире савӑнтарать. Ял хуҫалӑх тытӑмӗ ҫинчен те сӑмах пуҫарчӗҫ штаб ларӑвӗнче. Ял хуҫалӑхӗнче тӑрӑшакансене кӑҫал 15 тӗрлӗ хушма пулӑшу параҫҫӗ. Республикӑри агропромышленноҫ тытӑмне аталантарма 3 миллиард тенкӗне яхӑн субсиди уйӑрнӑ. Ача кӗтекен хӗрарӑмсене паракан тӗрев укҫине пысӑклатасси пирки те калаҫрӗҫ ларура. Пепке ӗмӗртекенсене техӗмлӗ, тутлӑ апатпа тивӗҫтерес тӗллевпе ҫӗр тенкӗрен пуҫласа 1600 тенкӗ таран пама пуҫласшӑн. Ҫемьере иккӗ тата виҫӗ ҫулхи ачасем пулсан 70 тенкӗ вырӑнне 1300 тенкӗ пама палӑртаҫҫӗ. Раҫҫейӗн цифра аталанӑвӗн министерстви IT-компанисене аккредитацилес йӗркене улӑштарнӑ. Ҫак тытӑмра тӑрӑшакансене экономика санкцийӗсене пула пулӑшу кӳресси пирки ҫӗршыв президенчӗ те пӗрре мар каланӑ. IT-компанисен аккредитаци тухас тесен 30 процент таран тупӑш илнине кӑтартмалла пулӗ. Мӗн чухлӗ ӗҫлесе илнине бухгалтери отчетӗнче палӑртмалла. Информаци технологийӗсене аталантаракан специалистсем хальхи вӑхӑтра нихҫанхинчен ытларах кирлине ӑнланса патшалӑх вӗсене пурӑнмалли ҫурт-йӗр туянма пӗчӗк процентлӑ кредитсем илме май туса парать, ытти ҫӑмӑллӑхпа тивӗҫтерет. Ку ҫӗнӗлӗхсем ҫитес ҫулхи кӑрлач уйӑхӗнчен вӑя кӗмелле. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Милена Алексеева, Сергей Емельянов, Игорь Зверев.